Нобэ лъакъуищкӏэ унагъуэ къыздыхьэр гуфӏэгъуэ ӏуэхущи, гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ дызэкӏэлъыкӏуэну Тхьэм жиӏэ. Нобэ фипхъу ди щӏасэ хъури, нысэ тхуэхъун жытӏэри апхуэдэ гугъэ диӏэу дыкъэкӏуащи, гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ лъэпкъыр дызэпхауэ дыщытыну дыщыгугъыу дыкъыдыхьащи, Тхьэм къытхузэпищэ жызоӏэ. Унагъуэ дыкъыздыхьэри, уардэ унэжьрэ выщыкӏыпӏэу, хьэщӏэкӏуапӏэу Тхьэм дигъэпсэу. Ди нэхъыжьхэм. Сыкъэфарэт жызыӏэхэр, къэфэну къызытехуэхэр, гукъыдэж зиӏэхэр псори утыкум фыкъыдогъэблагъэ. Еуэ, пшынауэ! Пщащэхэр къаутыкум къеблагъэ. Уэ нобэ Тхьэм жиӏэу щытмэ, ӏуэхуфӏэкӏэ дыкъыфхыхьащ. Дыкъевгъэблагъэу пӏэрэ, тхъуну пӏэрэ дыкъыщӏыхьэ? Фыкъеблагъэ! Упсэу, Алыхьыр арэзы фыхъу, ди шыпхъу. Алыхьым и нэфӏ Тхьэм къыпщихуэ. Нтӏэ, моуэ ди нэхъыжьхэр фыкъыщӏыхьэ. Нтӏэ, нобэ икъукӏэ гуфӏэгъуэ махуэщ, махуэфэ махуэщ, фипхъу цӏыкӏу ди щӏасэ хъури, нысэ тхуэхъун жытӏэри дыкъеблэгъауащи, нысащӏэ цӏыкӏур мыбыкӏэ щӏэс жаӏэри дыкърагъэблэгъащ ди нэхъыжь, ауей, сэ нысащӏэ сымылъагъу. Хъыджэбз гупыр зыхэтщ, мащӏэ зыхэту сыту пӏэрэ ди нэхъыжь? Нысащӏэ тӏэ? Дэ нобэ къыхэтхар псом я нэхъ дахэращ, дыгъэ бзий зи нэгум къыщӏихращи ди нэхъыжь. Мыхэр ауэ зыхэткъым, абыхэр къэфэну яхуейурауэ пӏэрэ, жызоӏэ, хьэмэрэ нысащӏэ тфӏагъэпщкӏурауэ пӏэрэ? Къэфэнура? Ар къэтщӏэн щхьэ сыт дызыхуей жыпӏэу щытмэ, еуэ пшынауэ! Е тызогъэчыныхь ди нэхъыжь, мыбы я щӏыбагъым нысащӏэ цӏыкӏуращ къуэтыр. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, дахагъэрэ хуабагърэ абы я щӏыбагъым къуехри, ди нысащӏэ цӏыкӏум и нурырауэ си гум жеӏэ. Фӏэвгъэпщкӏуу сыт нысащӏэра, хьэмэрэ сыт? Ауэ фызэхэувауэ? Уей, зыри жамыӏэ. Сэ бзаджэ зысщӏынщи ди нэхъыжь, сыкӏуэнщи сыкъуэплъэн, моуэ тӏэкӏу зыгуэр слъагъуну пӏэрэ, жызоӏэ мыбы. Уэ, уэ, мыгъуэ, фылакӏэ нэвгъэзэжмэ сыт жиӏэсын? Моуэ тӏэкӏу зыгуэр кӏуэдит. Зыгуэр кӏуэдит моуэ тӏэкӏу. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, тӏэкӏу дыгушыӏуащ, ауэ, уа, ди нэхъыжь, сэ соплъэну зиӏысыр сыт? Нысащӏэ гупхэр къыщӏыхьа, Нэхъыжьхэр къыщӏыхьа ди нысащӏэ цӏыкӏур щысщ. Мы щӏыщысыр сыту пӏэрэ? ӏуэм ихьэри жэм къишыну жэм и лъакъуэ къытеувауэ къэмытэджыфурауэ пӏэрэ? Сыт фи нысащӏэр щӏыщысыр, сыт зиӏысыр? Жэмыр игъэзэщӏащ, псори ищӏащ, хабзэм теухуауэ щысщ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, зыми гукъинэ ямыӏынкӏэ сэ къызэрызгурыӏуащи, упсэу ди шыпхъу арэзы фыхъу. Мыр фи лъэпкъым и хабзэкӏэ, и унафэкӏэ ягъэтӏысауэ щысщи, ара къыщӏэкӏынщ къыщӏэмытэджыр. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэ жызоӏэ, нысащӏэ цӏыкӏур а и ӏэ зэрыпиудынумкӏэ жыӏэщӏэу, жьэкӏэ щхьэхыну. Мыпхуэдэу щысу плъагъуу щытмэ, гумызагъэу, къэтэджамэ ӏуэху ищӏу, щхьэнтэм тесмэ тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиямэ аслъэну, аслъэн цӏыкӏур и щхьэ цыкъурыбжьэ куцӏым ищӏыфу, нысэ махуэ тхуэхъуну Тхьэм жиӏэ жызоӏэ. Лъапэ махуэкӏэ къытхуихьэну Тхьэм жиӏэ. Пасэрейм зэрыжиӏэу щыта сыт хуэдэу нысащӏэ цӏыкӏур жыг цӏыкӏу хуэдэу къэтщтэнуэ, мыбыжкӏэ лъабжьэ щимыщӏкӏэ, къэшэжхэ дежкӏэ тхьынуэ хэтщӏэнуэ, абы къыпыкӏымкӏэ лъэпкъитӏыр здигъэгуфӏэу, здигъэгушхуэу, куэдрэ здигъэпсэуну Тхьэм жиӏэ жызоӏэ, благъэзахуэ махуэ Тхьэм дызэхуищӏ.